alaikum wa rahmatullah. Añára aziya arekkán modorasar mazé aiccí, ziyánor mazé niki onora dekón beci beci Rohingyar fuain ókkol modorasa fore ar hefzohána fore, mottob fore de híndilla ekkán boro modorasar mazé foóñssi. Héçe aziya modorasar bútore añára goli saiyum, héçe ki ki gorédde, Rohingyar fuain ókkolore ki ki cíkar hoódde jiníc ín añára ítarattú fusár goijjum. Ar añárar fuañrat asé, onora añárar fuañrat táko de óite gile beca beci kessú jiníc ókkol dekí faribán. Rohingyar koum ibánor bot dibaye nizor koumolla bóliyore hondilla mehénot gorédde, nizor koumor fuaindóre improve goríbolla, yáni kamiyabir torof nizaibolla bóliyore Rohingya koum ibánor bodor murubbi ókkol zetará niki asé, ítara beca beci mehénot gorér. Óde modorasa yián no, aró beca beci modorasa ókkol Bangladecor muhajir refugee kempor mazé beca beci modorasa ókkol asé, zine niki nizor koumor fuaindóre nizor zuban, zine niki nizor identity buli hoile sina za, ek nomboror identity mazé dóra de Rohingya language hoó de íba. Añárar identity cíkar de beca beci modorasar mazé mastor ókkol ar moloi ókkol asé, ítarallá dec bidecottu báiyain ókkol onora beggúne dua goríban. Ar zetará niki fonná foredde asé, ítarallá onora dua goríban, zine niki fonná foriyore nizor koumor kessú hémmot goríbolla, fonná ín foriyore endilla Rohingya koumore zulum gorédde kessú story ókkolor kitab ókkol lekí fariban onora tarallá bóliyore. Añárattún insán ókkolottún faní zoruri, híndilla zoruri boniyore nizor zubanore foredde yián ar entánore keéngori dedde yián añára dekíyum video sáte. Tóile aiyé añára beggúnot asé, entán dedde héçe bútore asé, goli sai. Ere sóon onora, beca beci fuain ókkol asé, Rohingya zubanor entánore der, onora, ere bútore añára kessú fuainottún kessú sual sali goijjum, zin niki onora buzí fariban, nizor koumor fuain hoddúr torki ódde yián onora video mazé dekíba. على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Alhamdulillah, aijja añára uggwá, añára Rohingya bonna, añára zati bonnar uggwá emtahánor mojlisor mazé añára beggún házir óiyi. Alhamdulillah, yar agottu añí dui ekkán hotá hoibolla sai, añárar fura zatire. Añárar zibá Rohingya bonna asé, añárar zati, zibá añárar koumi bonna, añárar Rohingya language, ibá zodi añára, ibár mazé zodi añára zodi torki ói de óile, elóm ibár mazé torki ói de óile. Warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya koumi bonnar bodor torfóttun faida sual ókkol. Aziya añára Thengali Camp 13 D block-ot añára Abu Majed sábor ziyán modorasa asé, modorasa yiánor mazé Rohingya koumi bonnar bodor andare kaidar dase kessú emtahán lowa zar. Toi macállah, beca beci fuain ókkol asé, kaida kitab fori, ítara emtahán dibolla toiyar ói aziya boiccé. Yar baade ítara asé, sual ókkol diya giyé. Yar baade tarare sualore buzái diya zar. Foila sualor mazé ottún nizor nam, nizor nam baade ziyán háli zaga asé, yar mazé nizor nam lekí. Yar baade bafor nam, nizor nam lekí, bafor nam lekí. Yar baade foidaic, foidaicor mazé óiye tarík, óiye mac, ar óiye con. Ín zana táke de óile ín diyum, zodi zana no táke de óile ho bosór óiye yián lekí diyum. Yar fore Arkanor thíkana. Arkanor thíkana Bormat táki de hon farat aiccé, ar hon toónot aiccé. Farar nam edde toónor nam lekí. Yar baade fañssán sual diya giyé. Ek nombor sual óilde, hézor hórof ar abor ibor uldha fuldha lekí do. Hézor hórof asé de hínore uldha fuldha gorí, ar abor ibor asé de hínore uldha fuldha gorí lekí diba. Ere zibá niki a dahá zar, a mazé a ba ba lekíba deriya. Yar baade nisottún ek cúror mazé afor asé, e cúror mazé abor ibor lekíba. Dui cúror mazé a ba ba lekíba. Umbia gulunore entán dibálla bóliyore tíaiyé, tará ekzon ekzon ehón rumor bútore asé, ustad asé, ar kessú ustad ókkol ere geidot mazé tíaiyé, duarot mazé tíaiyé, hítara asé ekzon ekzon saik gorí gorí asé golaibó. Honíkiye honó surha habos loiyéne hín saibó, saik gorí gorí tará ekzon ekzon asé golai dibó, entán loibálla bóliyore. Onora soón hondilla cúndor gorí tará tíaiyé, tará asé ehón entán dibálla golibó. Onora beggúne entán lodde hon hon torika ókkol lor, tará hon hon torika loi buá goráiye jiníc hín onora video uggwát mazé dekíban. Video ibáre onora ek sekend no tani zori soó de óite gele beca beci kessú malumat onora loi faribán, kessú jinis ókkol onora cíki faribán. Kiyólla hoódde óite gele entán hon hon torika loilo, ar entán hon hon torika loi de koumi fonnar but hoó de ibáye mehénnot gorí koumoré hoddúr foóñsai faijje, zatiré hoddúr dase elóm foóñsai faijje hoódde jinis ín onora beggúne buzí faribán. Zetará niki nizor koumolla mehénnot gorér ar ítara mehénnotoré dase yattún aró barái goríbolla bóliyoré onora beggúnottún ustad ókkolólla duar aros gorír fura Ruáingga musolman ókkolottún. Kiyólla hoódde óite gele nizor feçoré bát nodi, sogoré gúm nodi, bibi baiccáre kurbani di Ruáingga koumoré keéngorí kamiyab gorí faijjum, Bormar Mog ókkole maredde hínottún keéngorí basaiyum hoiyóre kucíc edde mehénnot gorédde. Ar nizor koumottún nizor zuban hoó de ibá zoruri de yián Ruáingga koume ottó ibát mazé buzí faribá de. Nizor zubanoré zeén niki añárattún insán ókkolottún faní zoruri híndilla zoruri bóliyoré nizor zubanoré foredde yián ar entánore keéngorí dedde yián añára dekí. Zali goijjum, ziín niki onora buzí faribán, nizor koumor fuain hoddin hoddúr torki ódde yián onora bidiyot mazé dekíba. Tóile añára foila cúrut mazé fúfattú kessú sual zali fusár gorí. Accá, tóile tuáñttú kessú jinis ókkol añára zanibálla saiyum de, koumi fonnar burottú onorar hañsé dase añára aiccí. Ziín niki onora eçé lekódde dehá zar, habos ekkanor mazé onora bout dhoilla bodhoilla ar húruf ókkol lekódde. Ibá ki zuban de? Ibá Ruáingga zuban. Ar Ruáingga fonná onorare foráiye hone de? Moulana Abu Majid sábe onorare Ruáingga fonná foráiye. Ruáingga fonnar mazé one ki kitab ókkol foijjó? Kaida kitab foijjó. Hotodin laiggé onottú? 3 mace kaida kitab fori fúrai félaiye. Yar fore dase onora ibá ki goródde? Ibá emtihan dodde, kaida kitabor emtihan dodde. Accá, one Ruáingga zuban ibáre foriyóre oinno oinno honóggua onora zodi word lekátte, yá tóile honóggua lofzo lekátte, tuáñr bafor nam lekátte de óite gele, tuáñr mar nam lekátte de óite gele, gulagar nam lekátte de óite gele, one lekí faro né? Ar fori faro né? Fori faro de óite gele, one yíanttú ek kini loi yían foro de. Yían ki ói giyé? Nizor nam lekí de. Accá, yíanttú e cúru hone gorá zaibo né? Gorá zaibo né? 10cán Arkanor farar nam lekí do. 10cán Arkanor farar nam lekí do. Macállah, beca beci cúkuriya. Añárar zatir fuain ókkol ar báiyain ókkol nizor zuban fori dase. Ruáingga zubanor mazé ze hono jinis ókkol ítara leká de óite gele, mesal hísabe óite holom en hoi leká de óite gele, ítara lekí fare just kaida kitab uggúa foijjé de yíanor zoriya. Héndilla onora zodi só de óite gele kaida kitab uggúa foriyóre, héndilla Islam dormo asé, hádis ókkol asé, ar Kuranor torjuma goijjé de asé, sáins ókkol asé. Ruáingga koumore, ziín niki Ruáingga koumore bout lamba cómot dóri zalem ókkole zulum gorí gorí aiyér de, héndilla histori ókkol lekí de, ínoré onora foriyóre, muntún aiyér de jenerecon ókkolor hañsé hañsé onora ciyar gorí faribán. Onora zodi jinis Ruáingga zubanoré foro de óite gele, héndilla oinno oinno zuban foro de óite gele, bolke faribá no faribá de no. Ruáingga zubanor dhoilla gorí kiliyar gorí tuñí Ingilic foijjé de óite gele buzí no faribá, Barmis foijjé de óite gele buzí no faribá, ze hono zubane kúlasa bábe buzí no fare, zibá niki nizor zuban asé, yó uggúa sára. Tóile aiyé añára ar uggúa fuattú dase kessú sual zali gorí. Ar duijja báiyain ókkol, añára eçé beca beci fuain de hétolla, uggúa fuattún sual zali goijjum, uggúa maiyafua, uggúa morotfuattún sual zali goijjum, Ruáingga fonnar sombonde aró tarar fiucaror babute. Uggúattu sual goijjum de, beggúnottú sual no goijjum de, fuain beci de hétolla, añárattú bidiyo lamba ói zaibo. Ar bát furai dile bát uggúa sibi saá de óite gele buzí fare de ki bát fuitte de yían. Añára yó ezon duizonottú fusár gorí de óite gele buzí faijjum de ki Ruáingga fonná foijjé de eçé fuain beggún dase active de. Bála así de. Toi onora aziya toi eçé Ruáingga fonnar emtihan dite beca beci fuain ókkol dase añára dekí. Tuáñttún Ruáingga fonná foriyóre keén lager? Ruáingga fonná nizor zuban de, añára nizor zuban de cíki fari de, añára beca beci cúkuriya gorí, bála óiye. Accá, tuñí nizor zuban foriyóre, añárar Ruáingga zuban foriyóre, tuñí ki ki lekí faro, ki ki fori faro? Mane añárar boinot asé hoódde, añára zodi ze hono zagat mazé ekká zodi Ruáingga zubanor leká zodi dekí de óite gele, añára yíanoré asanor sáte fori fari. Zeén niki añára dhoilla bodhoilla zaga ókkolor mazé Ingilic word ókkol leká de óite gele, letter ókkol di leká de óite gele, hín añárattú foitté muckil ói zagói. Kintu Ruáingga zuban zodi añára cámne foro de óite gele, añára asanor sáte fori fari. Ar foriyóre híinor mani buzó né tuáñra? Kiyólla mani buzíte asan de hoité gele, yián ekkán asé, ibáre teknik hárai asé, ar boinor sual. Ruáingga zubanor mani hoódde añára fottí ekká zani, ziín niki hotá hoór, inor hotá, inor mani ki, añára to forossá beggúne zani, hétolla buli asé, añárar boinot asé beci cúndor gorí añáráre juab diye. Toi, onot asé, entar mazé ki ki pray goijjó bála? Mani ki ki leikko? Nizor fodaic lekí, Arkanor thíkanare lekí, abar uldha fuldha uzu tara sualman lekí diye de, ín lekí, ín lekí bála cúru. Accá, Tuñí ibá foriyóre Rohingya zubanor ibá to onofoijjó ehón. Kaida zibá niki asé, kitab ibáre to tuñí foijjó. Ibá fori tuñí emtahán do. Emtahánor mazé faro de hoitté gele, tuáñttún ar kelas foribar acá asé né? Rohingya zubanot to aró dhoilla bodhoilla kelas ókkol asé, ek kelas, dui kelas, endilla Kuranore torjuma goijjé asé, hádis ókkolore torjuma goijjé asé. Tuáñttú ín foribálla acá asé né? Alhamdulillah, beci acá asé. Ínore foribálla tuáñttú acá asé. Hé hísabe añárar koumottún, añárar zatittún, endilla maiyafuain zin niki gura asé, ítarare Rohingya zubanore foraiyóre asé, Kuranore torjuma goijjé de, hádis ókkolore torjuma goijjé de, hín zodi forai de hoitté gele, yáni añárar foundation asé ki óibo? Doro óibo. Foundation hoó de hoitté gele, ze honó ekkán tolar, ze honó ekkán building tulo de hoitté gele, building iyan zodi fañs tola tulo de hoitté gele, só hát tola, añctho tolar ki diya fore? Tolar foundation diya fore. Kiyólla hoó de hoitté gele, boiyare batase honó ekkán jinise iyanore helai no fare bandore. Ebara zodi añárar foundation óilde, añárar zin niki musolman ókkol yá toba oinno zin niki insan ókkol asé, inor foundation óilde maiyafuain ókkol. Kiyólla añára beggún mazarittú aiyí ói de hétolla bútore ma ókkol zodi fona tanat de hoitté gele, zerfuain ókkol zodi fona tanat de hoitté gele, ítarattú zin niki fuain suain ókkol óibo, ítara alem óibo, mastor óibo, háfez óibo, ítara duniyar mazé zai asé, suri, dahati, aró dhoilla bodhoilla kisim bikisim zin niki ma bafor bonnai ó, ma baf mori giyé de hoitté gele ma bafor koboror mazé asé ki, guná ókkol foóñse de híndilla ham ókkolottún basi tákibo. Tóile añárar fuain ókkolore asé añára nizor zubanore cíkaiyóre, nizor zubanor mazé Kuranore torjuma goijjé de, hádis ókkolore torjuma goijjé de, asé añára fore faraiyum. Onora soón, itarattún sual hábosor ar juab leikká céc ói zaibar hañsáiye, hondilla cúndor óiye soó na. Eçé beca beci fuain ókkol asé, fottí zonor leká, ekzonor lekáttún ekzonor leká beca beci cúndor. Itarar ustad ókkole de asé beci mehénnot goijjé de óibo, ekzonottún ekzon cúndor goijjé, cúndor gorí, cúndor gorí de asé lekér. Ar fottí zone de asé, masalan, emtahan ókkolor mazé hodúne 100 lekí fare ar hodúne 100 lekí no fare, endilla no, itara fottí zone de asé leká soó na, onora fottí zonor sual hábos furaiya furaiya leká. Onora soón, eçé dekíban, soya furaiya beriya. Yián amáre soón ebe furaiya. Ebbe ekkána gorí asé de fua ibáttu leikké, dekíballa óibolla bóliyore. Tóile añára aró sai, eçé gui eggúattu soya ebe gura mikká eggúa fua soón onora ya. Gura fua ibáttu no, furussaf lekí félaiye ibá yó. Soón hondilla cúndor gorí leikké. Macállah, macállah. Toi Maulana Abu Mashet sáfor mehénnotor zoriya de asé, beca beci fuain ókkol de asé, torki zar, ar de asé nizor fuaindór de, nizor koumor fuaindór de asé leká yó hondilla cúndor goijjé soó na, lekálla beci mehénnot goijjé fán lager, añárar maiyafuain ókkolore soó na onora ya. Maiyafuaindór leká yó hondilla cúndor soó na. Aziya emtahan dedde héçe, maiyafuain asé, háñt añctho no dóna gorí maiyafuain asé, tara yó de asé emtahan dedde asé, aró de morotfuain zendilla emtahan de, tara yó héndilla der. Soó na ekzonottún ekzonor leká cúndor, beci cúndor, macállah, macállah. Onora beggúne saiyóre de asé dua goríban. Nizor koumolla mehénnot goródde, ar mehénnot yattún aró bec gorí gorí faribálla. Eçé to aziya 50 zon, 60 zon fuain emtahan der, yáto ba mumkin 100, 150 fuain de emtahan ókkol diyóre nizor zubanore cíki, nizor zubanor mazé oinno oinno zuban ókkolore torjuma gorí gorí gura gara báiyain ókkolore mumkin ek kelas ó fori fariban, onora taralla bóli dua goríban, hás gorí Maulana Abu Mashet sáfolla dua goríban. Toi aró ziín niki mastor ókkol de asé nizor koumor fuaindólla, nizor feçor bát no di, sogor gúm no di mehénnot goródde asé, tara beggúnolla duar aros onorattún. Aziya añára aiyóre foóñsi gái Maulana Abu Mashet sáfor modorasat mazé. Beca beci fuain ókkol modorasa yiánor mazé 400-500 foijjonto asé. Héçe bútottún kessú fuain ókkole zibá niki kaida kitab asé, ibáre forer. Ar kessú fuain ókkole ek kelasore forer, ar kessú fuain ókkole dui kelasore forer. Éçe uún óilde kaida kitab foriyóre de asé, kaida kitab céc gorí emtahan dibálla bóliyore tara, ar tarare saik gorí gorí ekzon ekzon golaibó. Ar Bormár mazé ze sistem loi niki emtahanor olo, zendilla niki iskul ókkolor mazé emtahanor olo, yáttun kothin gorí de asé, tarattún emtahan ókkolore loibálla tarare buá garai bade onora beggúne dekíbo. Hondilla sistem loiyóre tara emtahan loibálla buá garadde, ar keéngorí keéngorí tarattú emtahan lodde, iín beggúnore onora dekíban, tara beggúne emtahan dibálla toiyar ói giyói. Onora beggúne ttu duar aros gorír, itara ek kelas foron, zibá niki kaida kitab asé, yóggo foronor baade mumkin ek kelas ó fori, híndilla dui kelas ó fori, Kuranore torjuma goijjé de iín ó fori, hádis ókkolore añárar zubanot goijjé de uúnore yó foriyóre nizor koumor hémmot gorí faribálla bóliyore. Tóile añára beggúne dua gorí.